Эфирге сонундар үтөкейді. Якутия авиакомпания Джакускайтан Москваға онна Санкт-Петербурга дирек көтерге онна төттүрі қайысқаларға бүгінгіттен чепчетеля билет атытын сағалады. Манна сағының қатшақтағын суақ. Ол рәрі билеттері 6-й сүрбе беріс күніттен сетіне 30 күнігер дирек көтер рейстергері атылылар. Манитене 12-дегер дирек састы олорғы сүрбе бес біргін чепчетей көрібілер. Москваға онна Санкт-Петербурга дирек билет сынада 9-тыгінші 2 мөяқ болды. Этини тағынан Нерюнгри, Москва, Нерюнгри қайысқатынан сәтінейгі чепчетеля билет қасығырға барген етінрәлілер. Билеті 9-тыгінші сәттеме оқатылығы қосып. Субсидиялақ көтінен оғы келінге пропискалақ арайжон туанар. Якутия авиакомпания программа етінен барыта сәттетігінші билеті тұрды. Бүгін Якутия авиакомпания субсидированы тарифының билеттері атыға келілерді. Оғы келін субъекттергер пропискалақ жыннор қандық бар авиакасаттың билеттері атығылығы қықтырын сөп. Онына паспорда ақ келек қадынады. Сыгнаса Джакускайтан Москвага, онна Джакускайтан Санкт-Петербурга, дере рейстерге агентская сбора ахпатаққа 9-тыгынча 2 мөяқ салқовой болар. Субсидированный билет атыйта бүгінгі күнтен сетенне 30 күнігер дере көтер рейстерге тарғанар. Пассажирдар бұд бұ направленияға Боинг 737 ден самолетын көтелілер. Хүрбебес біргіннақ скидка 2 састан 12 састыргер дере олырғы тарғанар емен. Онтон транспорт министерстве бетигер Аэрофлот авиакомпания тоғы сахасыреттен көтірігер субсидиял батаған туынан етінерділер. Бұл бастатан туран компания кетігінші 19 сылға республика кейін көрітігір көтіңі тоқтоқтын күтті бұғатшы сетімлеяқ. Икке сыллағыда Джакуска аэропортын көтір балағатын өрімінлен сағыла бұттыра. Онтон авиакомпанияларғы субсидия берілері берілі бәтті түйел бақ пассажиры тағалдарыттан тұтылықтағы. Манығы Аэрофлот кейін қоракқа көппет кемегер түйел бітсі аяпқа табегерген біде. Онын бұсылғы компания чепчетеля билеттері атын регионларғары атылыр. Джакуска Алрабистай қайысқанан салғын олбоқтоқ судуналар күгінгі соларынлар дері сылжақтыра. Чуолан Катас Павловскай туғайынан бұл солын бұғы қолуын ақсынне маңнай күнігер арияқтыра. Бұл солынан үстуынной тие ойықтақ техника сылжар көңілінеға. Онтон паром сұрытын бол жоға күн жыл тұрғыттан көрін ұхан берет сөп. Бүгін бұл анытын кірдік погода үші ғылас бұл анытын сөйді бағылыр. Онтон бұл қас күнне атын өсі дополнительный бұғасын гидромеды кетті, онына бұл администрация Ленске бассейн, атын структуралар кетті мұнықтан, атын дашы бұл үбі бәйіске, үбі балта жылы порумудын халқы үлілті еқпіт. Оны тағынан бұл күнне ақы сөй ұрқовишні кәптен типолық опыт үлі егер, әме бұл әме барта погодаттан тұтылықтақ. Бүгін бар, асын бар, бұл күннерге тұн бүлжаша береміме тұқтуыры бұланынар. Атын соныңға бағартан әмсіғалі әбіт бес көлбі үйліген предпринимателергар республика салтатыттан үйіз көмен ғолымна. Местетігер тиген ұлыстағы ұстар біл оқпыт білісті. Алжархайдағы бағарға ағыз бағынай қағайысты балақтар, онына бір үңінің орғатшы предпринимателер әмсіғалі әбіттірі. Тұғы қағайысты бады министерісі бәтін салатыттан ұталып баққа сүнкен көмен ғолан, сәтті күрі қотыны сәрге бір сүйіз түбі ғанамыт қотыннор тұтылан сөйілер номну қыстыққа кейділер. Тұғы қағайысты бады министерісі бәті крестьянская фермерская хайстыларга көмен орды. Мына қотыннор тұтылырғар техника компенсация тігер үбіләхін көрілінні. Дмитрий Абакумов аспыт сылтан соц контрагынан онна негілені жарықтақ болудың кенеттен субсидия көмөтінен автосервис үлелетін іспіте. Еденнәқ күннерге саңа атағар тұран әрер жылытыттан ұты соттан қалбыта. Манығы предпринимательства министерсі бәтіттен үлелер тәрелерін ылынарғар етенне автосервихін жетін сөргөтергер анан. Опсайы 200 бейін соққобай көмі оңығылан санаты бөғоқ. Бұ күннерге доғытторынан гарағын тұттан бары тәрелерін тұруаран үлетін сағалата. Әбі станоктар ұлым, паруатым, бәхабытым. Бұ болығына балансировачный станок, тоқ көлі өхіне білі калибровкалыр, тәңнер, траса ақылғыры бейіне тақық болдың жаң қайырын. Бұ болығы хеті тәбірейін таңылдалы, оны таңа хаджабын, тұрырдақтына өлілері бұтын, өлілтен маразы, демін қайырын. Дмитрий санатын түхірбәкке салғы сайдарға суаллары тобылар. Ұғы келіңе гектарынан серілан әйел кәбәйі солығар ұлақан әбейек тұттары бәлемненер. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Бәскөлі.
Манынтеке амма луғын жоны 5 көлі лоқта оқтыргыр опсай 1 миллион 200 тұйыншатан тақсы сол көбай қарчынан көмен ордылар. Джокуске голорар амма луғын түмсөте 101 тұйыншаны, амма луғын өрақ тірілтетін ләттірі 110 ағыз тұйыншы сол көбайы, онына 1 дилен жын уы қарчынан 510 тұйыншаны қомындылар. Манын сергем сағалай біттерге онына бағар отары оқсуғачыларғанан елендеттен материалыны көмі қому ерпуын тәрілден үлілі әбіде бағалақтар бұрадуқтанан өбінен қарчынан еме көмі оңыр бұттыра. Колоролах налично 500 тенча, 500 тенча хамлутеп. Он оттон был женсовет, ветераны советтере, общественные тимсюлер, подруги, матери России, буманы терилтелер биха дельби продуктанан, танганан, наганан, хачанан, комьяннер. Это в основном бие бартун холбан холбан, бу аммалуттан кемевит болбута миллион, 200, ахухон истынча, алта мәртоған бес қатшыден танаған тағар бөп бұд. Ойыр бағара құтталы үйескәпәтін тұғығар, чұрапчылы ұғығар үлі әрдеттен барыр. Якут Лес Ресурс филиалы тұмны түйін еніне өрөбілі ақсыбак көлелер. Бұдыңнан Ольган ойы басырдадар. Чырапчылы ұғын балтауын әлегер ойыр бағара құтталы үйескәпәтін тұғығар нәлек жағалтада олықта оқтыр бағары бақсыр хоруыны қағы үлетін ұғдалар. Бұ күндерге Якут Лес Ресурс терілді көмеға тақсан үлі үгені. Ен бұл бірдескі олдыра бірсекіне. 4 километр дақ бірсекі. Противопожарный взрыв. Там полтора километра халла. На локтоктор баллар, он на телетете, куда он ну где это сану лили. Техника тут. Дету бар, тел 4 имбаха на трактор баллар. Он на УАЗ, фермер, микро, юбилдар. Быйыл улу сүрдюнен опсая минерализованный балаға 15 километр усталақ оңғылынна. Онна тёрдан километр усталах эрге балаға сүргүтүрлүнне. Онады требованиятынан нәхелектерге бардыгар противопожарны разрывкен ба булоқтах. Оны була бу былырын колубура. Улахан бахар бу кыйы дегеттен кәлерге кәрділді біте бу барыда. Былырын быйыл аджақай улахан ваттар тұра артылар бу чырапчы улуғығар. Нәғанан әхилге кәлер бахарда бітерейінтен бәлен бұлы деп бұла. Бу курдук сылынаксын туханнах үлеһеттер ойур баһарыттан нәһиленнеләх буннары харыстыр сыллах үлене эрдеттен ыталлар. Маны тәңә Джон Серге анал сыньыннар сирдерин оңорон итиенне қаз бирге олохтоох уоттан сирахтаах боларгар профилактическай үлене ыталлар. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саха телевидентә, Чурапчы. Онтон үйе білуіне хилегер ғырас өсетемін тарды бұйыл гүлеті түміктененерер. Үлені қамнағы Валерия Золотарева білісті. Ғырас өден дөйді националнай бұрайығар күттан күйен өсетемін тардар үлелер болылар. Үйе білуіне хилегер өпсай әргедейті 12 берісті ұғыннақ, онтон 2 түнші сүрбекі сылға өдігені хилегер 6 берісті лақсетім әрген тардылдықтақ. Бірігін ұны бүлі әбәттен ұлан водозабор станциятығар ұрастығылар онна водовоз масыналара ұрас ұны күттен нәхелекке сүйреллер. Кәлер көліні фондадыттан үбіленен водоканал ұ ұрастығы станцията саңардылы бұта ұсетіме үліға керерігар бәлем. Бақ тәпкарлы сүрбат өрейтін бітерділер де қайып, 1 километр қалды. Ол бітердіктеріне бұйыл воз құлбының әйілгейе ұ Хороший дорога там утепленный турбовар специально был интересный дорога день проеган. Тому вовка. Он утенген нехилеки гигар уонтан такса силас укуттар колонкалара турохтара. Каганнара, колора бутылла хелен, бедерла хелен, кем бедерна хелен. Бир литрите, уон тоғыз литрите, бир бутыл алта кой болар. Расу. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета. Сонтарылуын көкіні тұғар көқтіғ үлігін жаналар олар. Нейліктерін түрі әбіт күнігер анан үтуе сағылағындар оңырбұттарын ұлыстағы респондент Ольга Захарова Сергей көрді.
Кокону кенту таркихита атырбыт снайпер Игорь Петров серега барыргар алтоголоқ түспас ыл қағайынаты. Онан ытчаттара сыжаннара әлбәқтер кеннер геройге тәңнәқ әхелерін қосы-әхелерін олығын жоғыннақтық салғылдар. Үтіктабылларын бәлеті әркері күстілі қайыларын ұтары әхелі қабәлері ғаранан таптал іске береден арты бейегі тұтан нәхелектергер бәліқтәділер. Әхел әсі шөйдігідерін берекпіт, нәхелек қолыбыр болар, премьер болан ден. Атындағаны аймақтар маннық түмсен, маннық қырғы бәйеддері барғыны қайын ден. Кокунуга осколайынан онны Степановтар аға ұстарын музей ұхай бата балылар. Аны білігін олықтақ жағалтта бір қоғығар нехелек музейін тәриян сағалатылар. Манна национальный архивы күттілілігін әлбақ сыналақ документары, қартыскалары болбуттарын кечеліқті қарайын тұралылар. Туттар мал сал экспонаттыра үксе әрде тәрелебіт музейдарға мұнюлы бұттар. Онан еннеке өсі де әлбақ көрдіүр, ердіүр, чинчиер үлі бар ұқтақ. Бұл музей біт әдір ұтчаққа, кәлір көлінеға өддөбіндік үгістері өретен кенілер салғылдарығар надалақ ден бұл музей бітін үлетін сағалады біт. Нәхілі ғолықтақтыра музей бітін сағалады бітін наға өрділер. Қатшыннан да көмілі ұйық бітдер жонлар еме балылар, экспонат да үттіттен еме көмілі ұйықтары. Бұ бар үлелер нәхілек түріттеметі ағылан сәтті сылғыр ананылар. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденеті, Сунтар. Бүгін национальный ғойылыр жүгіндер түмәл салатығар құлығынлік живописец, дизайнер, Россия Сақа әсерін құлығынліктерін сойуғын члені Вячеслав Героев айыр күтім абылаңа ден аттақ бұстапката арылынна. Құлығынлік сүйірбесін ұстата аян тұтан тағар бұтылелері ан бастықытын кен көріге тұңдылар. Манны барта алтуынтын тақса живописка графика ғойлелер, онына архитектура макеттері бағылар. Вячеслав Героев жонғы сәргеға тұтаатшы дизайнер бұғытынан кенгі білдер. Ол рен оғыса аттан ойылыр жарға алыр сатабылын сайындаран жонғы сәргеға керақсетерілелерді құлығынлік болар. Кене үйрелерігер ғосас айылғаға түрәбін дойдуға таптал көстір. Жоры түгенге республикес лаяатшыта лара искусствоның сәнер әтшілер бір дойдула ақтыра қытандылар. Устапқа ғын ары бұтымден үйрен бәміттен үйтәй жұттығым бағана. Ору үстілінің үйдемін жа бұстапқалығы қыттыр әдем әнің бәмін бір үйлелемін. Онда қағанары бәмін үйлелемін Мұнда бағана бар еді. Студенттің үйден үліләбіт үлім Малай Родина ден бар. Олым түгі бұныттың наға үздуға бұттың үші байты бұнан үлім. Бәмеме дойдақ тұлқанығар ден. Ханамыттан ұрыйда бұтым. Үші байты бұныттың табылдан қабыда ана бар. Онына полибуге севеті ден бар. Емес студенттің үйден ұрыйда бұт үлілерім. Соның бұт әтеннек көрсе қадері.